You know they say that when you sneeze, there must be someone talking about you behind your back. Oh, a second sneeze. Two sneezes mean someone's saying bad things about you. あら、くしゃみするなんてきっと誰かが噂してるのね。まあ、2回目ね。くしゃみ2回はきっと悪口よ。Si estás estornudando es porque alguien debe estar hablando muy mal de ti. Ya van 2 estornudos. Debe ser una crítica muy grande.